Kardom donmarli, nelimen Angtong Engti, lapen pini labangso alam arjan along ilitum kachingki kachethan ponji alam lake, non het jong Karbi Anglong arlo hur kechodut Sangpi Mariam Rongpipi lapen alangli chor Kanya Tokbi aphan police atum kechok ketheng kachenek kahulu, halabangso aphuthaksi chethan ponpo. Lasi atomo nangkecheng lapu henlo, Langlokso Rong Ar-e School along inut athanbang Moneswar Kalita abang avedet. Komatne netchek lone, kopine chinidetlo seta abang kavedet. Halabangso ajoine pen dak Dongmukak a police station arlo Langlokso asor aphan karju katarli pu amen pen hanglo, lapen halabangso kehang ahutsi Mariam Rongpipi lapen Kanya Tokbi atum phodun phratlo. Lasi ladak abangke ning keduk meme alam abang lahelo, Moneswar Kalita inut athanbang aphan nepchek lone, ingnangchek lone abang avedet, halabangke si ning duk meme alamlo. Lapen police atum kiri kakuruk ahut rong arat aphan karju katarli abang padopon nangkoklo, labangke thangta kham khedunji athai ke avelo. Puvoiphit seta karju katarli pu amen pen, komatne aphan kitin chotlang pu amen pen, dak police station arlo hang pame pen kechok ketheng kether kehap pu abangke lake kapinrem nangji ke alam pinak. Lake ning duk meme alamlo. Lasi kachinidun ateng pulo tangte, labangso inut athanbang abang kavedet along jasemet bang 25 aphan abangke suspect mate kitin dam dolo police atum ahin pen. Lasi hala bang 25 angbong pen Sangpi Mariam Rongpipi lapen alangli chor Kanya Tokbi aphan abangke dak police station arlo hangdetlo. Lapen la Kanya Tokbi abang halabangso Rong Ar-e School along inut athanbang, Karbi alam kethan, Karbi language teacher. Lapen hala Mariam Rongpipi abangke alangli chorlo. Lasi halabangso a-school along inut athanbang, lapen halabangso school along Mariam Rongpipi inut dak chotun chodangdun abang pu amen pen, isivet school alongsi klemraplo, damraplo pu amen pensi dak hangdetlo, lapen alanglitum aphan dak kechok ketheng kether kehap lapu-anlo, me rihing mena pangsiplo pu-ansi birta longdun. Lasi lake konat aron lo lake? Komatne aphan kitin chotlang, thang angthek ta avelang. Moneswar Kalita aphan ke la Kanya Tokbi pen Mariam Rongpipi atumsi cherap rinsi nepcheklo pu angthek ke nahok ta klangklelang. Tangte kopusonsi komatne aphan kitin chotlang le, kopusonsi kesap kechok ketheng varet lonte? Mariam Rongpipi aphan kechok ketheng abang along aban pedam thor pa-iksip pa-iksip ke, lake non amat ke arjan ta kadokave ta theklong hurlo. Nanglitum ta langpon-ik tha. Ilitum theklonglo. Abang arjon. Hala konatne konatne along sitame ilitum aban damthor damthor theklonglo. Kachenek angthek abangke lake theklong pemelo. Lapen la Mariam Rongpipi aphan chokbom thengbom ahut sitame Samelangso police station along a-OC abang kaningjedun juno dak. Itum birta kelongdun ateng ke. Kaningje abang lapuson helo. La Mariam Rongpipi aphan abangke ape eri apekok apini abangke heklapsi areng aisi si kechok ketheng nangji pu-ansi kaningjedun. Lapen inut banghini so-arlo a-police atum abangke hala apekok ta vung nanglanglo pusi birta longdun. Ke nangtheng ret, nangtheng ret lo. Konat nangtheng lo. Theng oi jur jur pulo mati. Hala Samelangso OC abang nangpudunlo. Ape riplok ele theng amoi. Lengta le pu amat. Arloso atum abang lapu ne pekok lapu nangvung lailai lo. Nangplok po nangperi po nangplok oi pulo neli ta. Papa be mati. Amat anke hala Dokmoka OC abang asari thidun joksi. Na nangthengdunlo. Neli kecheng dan ardepdun la. Neli phorting laplo neli. Amat anke lo na nangtheng pen neli chubi nangtum loksi. Nang bai sorlo. Si so-arlo aso aphan kelang plot, kelang rem, kelang sit, halabangso angthek ta theklong pemelo. Lapen monit aphan kachenek kahulu, halabangso angthek ta theklong pemelo. Lasi lake aron do-an sitame lake arkan japlo. Lasi Samelangso a police station along a-OC aphan abangke lake thang alam chengche aphrang alangliphan abang non amat abangke suspension si pinangpo. avoreng pen abangsi panglangpon nangpo. Lapen anpar sitame dak ri tarli pame pen, enquiry do pame pen, mo akechokche kelele abang theklong pamelo pulo tangte, lapuson a-OC abangke lake police a-department alongsi lake mo non aphi dak lake keklem nangji a-ot ke thangta avelo. Lapen birta kelongdun thoteng pulo tangte, dak Dongmukak Police Station arlo Mariam Rongpipi aphan kesap bom ahut jasemet kecheng keso arloso a-police atumsi kesap pusi birta longdunlo. Lapen aphi Dongmukak OC abang aning kangsamse kechok ketheng abangke ajakong chipipelangpo ajoine pen alangli embassy thurphlutsi kechok kethengdun. Akecheng ta ardep lang pusi pu. Lasi sopinso amonitsi so-arlo aphan kepapho lapuson angthek ta theklongloklo. Lasi dak ilitum rongsopi angbong amatsi, police station arlo amatsi, aron keraikom atum amatsi, aron abangke arkan laplo. Lake kadokave ta non chinihurlo. Lapen non apor kadokave Karbi Anglong arat atum sitame aning thitheklo, aning pungtheklo, nangbarlo, Dongmukak Police Station adung sitame hamphang asong chingrumpet pen, rat chingrumpet pen hadak kachesong dengdenglo, chorolo, meparlo. Lapen dak Diphu rongsopi arlo sitame APHLC asong pen dak ta kachesong deng abang dengponlo, meparlo. Ilitum kadokave chingrumpetsi labangso ilitum aphan nangkachenek kaholo aphuthak abangke ilitum non ephrang sitame kachesong abangke arsikjit kachesong nangji kenangsot dolang. Lapen dak ethe alam dolang. Labangso a-case along Mariam Rongpipi lapen Kania Tokbi atum le kephochot lapu kali. Labangso adim along abangke kadokave Karbi akhei isi aphansi nangtonphrui, nangkelangren, nangkelangset lapuson angthek ta dothukok. Kopusonlo, Mariam Rongpipi aphan chokbom thengbom ahut, Samelangso a-OC lapen komatne abang dolang pusi pu, alanglitum kaningjedun abangke juno dak. Kedamtang arni Kangthilangso along keklang alam ke Obhinil, halabangso Phangkodong pu alam ke ahut sitame ilitum kadokave khei isi aphansi nangtonphruilo. Lapen nangtonphruilo, esongjir aphan ta nangtonpiphruilo. Lapen aphi aphi abangke kaprek kaprek a-district along ta, Jorhat along amat sitame lo ketheknei adim lo, halabangso adim along sitame anerlo erdang aporsi haladak ta inut aphan kethengboplo. Pulo pulo tangte lapuson mob lynching mate hadak kadokave menmen kachingrum arat thurpak pen chechok chetheng hur lapuson alam ke lake kaprek kaprek adim ta klangbomlo. Seta akhei aphan ingtonraphrui puke nahok ta ilitum lapuson ke theklong verve. Setame ilitum a-Karbi aphan abangke halabangso alam ke keklang ajoine pen abangke nangtonphruilo khei isi aphansi. Hala ke ajirding phruilo. Seta non labangso Moneswar Kalita kangbo apor ahut sitame ilitum aphan puthot non la Mariam Rongpipi aphan kechok ketheng ahut abangke laso alam pinpurlilo. Nangtonthuphruililo. Hala Obhinil aphan ta nanglitum Karbi atumsi a-ok avi chodetlo lapen non Moneswar Kalita abang kavedet ta lake Karbi aso atumsi a-ok avi kechodetlo pusi akoi pilo. Lasi lake khei isi aphansi ilitum aphan nangtonphrui lapu-an angdeng leroklo. Lasi non ephrang kachesong nangji abangke Mariam Rongpipi, Kania Tokbi, lapen kaprek kaprek atum aphan ta karju katarlip amen pen kechok ketheng dolang. Lasi alanglitum aphan kechok ketheng aphuthak le itum kachesong chot nangji kalilo. La itum khei isi aphan nangtonphrui, nangkelangrem, nangkelangsit, halabangso aketer an sitame itum abangke non kachecham nangji abang kenangsotlo. Ilitum Assam along ahamphang kedo-an aphan, sorkar aphan, ilitum karju nangji aporlo. Lapuson kechokche kelele, lamki kedo along abangke khei isi atumsi kechokchelo ma? Khei isi atumsi kapahi-ilo ma, ning kehenolo ma? Halaso alam abangke cha arju nangkokji. Jongsi ahok isi alam ke along khei isi atumsi aning kehenolo kapahi-ilo pulo tangte Assam along ke lamki dolang. Konat ma la lamki do keklang along an abangke hala komat ma kechokchevek abang akhei arju nangkokpo laphan. Akhei arju nangkokpo abang kopi aboron ma arju nangkokpo. Jongsi itum aphan nangkoibom lang pulo tangte. Lasi prapjin pen ilitum kachesong angdeng deng pamesi Assam along hamphang kedo-an aphan laso alam abangke karjudak nangji akenangsot dokoklo pini arni. Athema non ephrang kevangji alam kelong an sitame ilitum akhei aphan nangtonphruiji, lapusonsi khei isi aphan nanglangrem bomji pu abangke ilitum labangke chechak un-elo. Lapen non labangso apor ahut ilitum charju nangkokpo. Karbi akhei lapen tribal atum aphongtin akesung along ta ilitum aphan nangkarjappi abang aphrangsi karjap abang Karbi Anglong arlo pulo tangte lake CEM anghoi kangni abanglo. Non kedobom pulo tangte lake Tuliram Ronghang kehai. Alangli kopi apotsi ilitum kesung kepho ahut kopi apotsi aphrangsi arjap hahedet titilo. Kadokave rat thurpaksi ingdoi nanglang, pu nanglang, chotoi nanglang, lapu-ansi alangli arjapi. Ilitum le paphichetlo pulo tangte alangli abangke karjapji aphan anta aning mathathelo, lapu-an angdengsi lerok. Lasi non labangso a-case along sitame lamki keklang abangke ajirding hoilo sita Tuliram Ronghang kehai abangke alangli ahin pen ningduk alam ta klangkle, ning kipung alam ta klangkle, thangta klangkle. Non ilitum kadokave rat thurpak ansi alangli ahin pen abangke lamthe isi keklang. To lale asonlo. Sita non ante alamki keklang roklo, non labangso aphuthak kosonlo ilitum ahokpet akangsai kelongpo ke. La ahokpet akangsai long, ahokpet akangsai kelongji aphan abangke jasemet CEM Tuliram Ronghang lapen alanglitum keklem raprap atum an abangke aphrang arjapsi alanglitumsi justice kelongji aphan, ahokpet akangsai kelongji aphan abangke nangjapon nangji ilitum kadokave rat aphan. Sitame ilitum ning chepabipo alamthe kali. Non la ilitum aphan nangkacharibom, council kacharibom atum, alanglitum abangke ilitum akhei kesung ahut abangke kaike sita aphi si karjap, aphrang arjap haihe. Sita konane konane ilitum akhei aphan eviction klem nangji, tharle nangji pulo tangte aphrangsi arjap pulo abangke. Rongpangthir along sitame eviction keklem-etlo, aphrangsi si karjaplo ke. Sitame ilitum akhei kesung ahut abangke aphi si arjappo alanglitum. Sitame nangli pen neli non apor abangke labangso case along ahokpet akangsai kelongji aphan abangke arjapthipsi kachesong abang la Dongmukak a-OC, Samelangso a-OC, lapen komatmat a-police si labangso kachenek kaholo along kacherapdun ma, la ri tarli pame ahokpet alam rat athengno nangklangkle tik, lapen ahokpet akangsai longle tik, la non komat ma ma kechokche atum aphan avoreng pen ingthanthe tik abangke ilitum abangke kachesong abangke lake sang nangnelo ilitum. Lasi pini labangso alam arjan along abangke pu-an vetlo, itum puthot chetongthulonang. Kardom.